Nous, les gueuses, on n'est pas des femmes. Nous vendons nos corps privés d'âme. On ne sait pas discerner le mal du bien. On vit dans la rue. Ignorant le mot amour, amour c'est galette, amour c'est la bête qui nous prend comme un vautour. Aux passants immondes, comme aux gens du monde, nous disons des mots subtils. Ces gens nous méprisent, nous sommes la hantise de ce qu'ils ont de plus. Nous, les gueuses, on n'est pas des femmes. Nous vendons nos corps privés d'âme. On ne sait pas discerner le mal du bien. On vit dans la rue comme des chiens. Dis-moi, bébé, qu'est-ce qu'elles avaient que j'avais pas? J'étais trop vulgaire? Non, mais elle et les autres étaient plus spécialisées. Hein, elles chantaient du triste, du social. Ben, ça faisait plus sérieux, hein. C'était des chanteuses réalistes, quoi. Ah ouais, je vois. Tu veux du drame? Tu veux du larmoyant? Ben, je vais t'en donner, moi, tu m'accabres! Allez, vas-y, chauffe, Pébert! Comment je commence? Je sais pas, moi, joue-moi du grand classique. Une crèmerie de Grenelle en l'accrochant à mon cabas. Tu m'avais dit dans une lettre que tu souperais avec moi et j'avais décidé de mettre du beurre dans nos petits pois. Pendant que l'on me servait ma margarine, le poste à galène déversait en sourdine. Ce concerto qui me rappelle la colère qui t'emporta lorsque tu vis la grande échelle que j'avais faite sur mon bas. Tu discutas pendant une heure sur ce léger manque de soin, m'empêchant de mettre le beurre dont ma cuisine avait besoin. Pendant qu'au fait tout, mes petits pois s'attachaient, le voisin du dessous jouait sur son clavier. Ce concerto qui me rappelle la déception lorsque tu vis sur la belle nappe en dentelle les tout petits pois racornis. En les croquant à la minute, tu fus aussi dur qu'ils l'étaient. Il s'ensuivit une dispute dont se souvient tout le quartier. Et pendant que les petits pois valsaient sur la figure, j'entendais dans la nuit monter comme un murmure. Ce concerto,
chez soi. Bonsoir, Conrad. Ah, oh, quel bonheur d'être là. Moi, dis donc, mais il y a du beau monde ce soir. Hein, vous êtes sapés comme des princes, messieurs. Madame Anicette Lure et ses cailloux. Il y a du chambre sur toutes les tables. Mais ma parole, on a mis les grands moyens ce soir pour voir Gabi. Gabi, la reine de Paris. Ah, Paris, Paris, la ville lumière. Paris, la ville de tous les plaisirs. Ah oui, vous avez la belle vie ici. Hein. Mais je peux vous dire que chez nos cousins bretons, c'est pas tous les jours facile. Vas-y, mon bébé. Le phare se dressait comme un au large des côtes bretonnes. L'océan beuglait jour et nuit comme une vache qui moutonne. Les coups de mer tournaient en or avec un bruit de canonnade. Le vent de Norvège chargé d'embrun postillonnait sa sérénade. Et les goélands aux abois goélaient comme des putois. Le gardien était jeune et beau. Il vivait seul et pour se distraire, il attrapait les bigorneaux au lasso. C'était sa manière. Et quand les ténèbres tombaient, alors il allumait son phare et les pêcheurs au loin pensaient, oh, le gardien le feu quelque part. Et les coralies, dans leur dodo, qu'on lissait vivement les rideaux. Or, un soir, seul dans son grand lit, il contemplait avec tristesse sa grosse lanterne. Il se dit, ce qui manque ici, c'est une négresse. Il en trouva une, mais le soir, comme il croulait sous l'avalanche, le marié était tellement noir que la négresse passe sa nuit blanche. Et les berlans chantaient en chœur, on s'en merlande à son souleur. Mais une nuit, il le vit dans le bateau, se promenant sous les étoiles, sa belle avec un gigolo qui s'entraînait au viola-voile. Il a ricana, grinça des dents, et pour châtier la péronelle, souffla son phare en s'égrayant, « Je suis pas fait pour tenir la chandelle !» Et les bigorneaux, n'y voyant plus, se bigornaient à chaque coin de rue. Le lendemain, devenu fou furieux, il l'a saisi, ce fut atroce. D'un seul coup, il lui fit trois bleus, et d'un autre, il lui fit trois gosses. Puis, saisissant à bas le corps, sa petite femme en bois d'ébène, la balança par-dessus bord, en s'écriant, la mer est pleine. Et les morues qu'avaient les foies, moururent de peur toutes à la fois. Mais stupeur, le lendemain les flots étaient noirs. Sitôt tout le monde pensa, c'est la faute aux bateaux qui viennent jeter l'ancre dans l'ombre. La vérité, je vous la parle. Notre négresse, c'est notoire, avait des teints. Et la mer morte flottait maintenant dans la mer noire. Et le gardien désespéré se jeta dans les mots croisés. Éteint ton engagement, à Tunis on présenta le bœuf. On le bœuf.
un beau gosse qui dans son palais m'invita. Un grand 5 o'clock, et j'ai vu qu'il avait le béguin. Et puis moi, la fois de mon côté, j'avoue, je le trouvais très bien. Et le son aperçu me dit, écoutez ma petite gabelle, venez dans un petit coin caché, et là je vais vous faire goûter. Hamana, Zigouna, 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 Hamana, Zigouna, Zigouna. Une fois, dans un petit coin, il m'attira sur ses genoux. Je dis, vous gênez pas, non mais, sans blague, faites comme chez vous. Sans paraître m'entendre, il me couvrit de baisers fous. Tellement brûlant d'amour que j'en ressentis le petit coup. Et j'étais tellement pressée de connaître ce talent caché que je lui disais doucement, oh ben oui, gosse, oui, donne-moi-en à la Hamana, Zigouna. Ce fut délicieux, et franchement, je ne pensais pas qu'un homme soit capable de vous faire des trucs comme ça. Si bien qu'à mon retour, vainement, hélas, j'ai cherché. À votre honte, messieurs, je n'ai jamais trouvé un homme, quel qu'il soit, qui se donnerait à moi, qu'il soit grand, mince, brun ou chatin, mais qu'il sache faire aussi bien le fameux Hamana. Zigouna, Hamana, Zigouna, mesdames, croyez-moi, si vous voulez que vos maris vous aideront toujours, écoutez bien ce que je vous dis. Ne cherchez pas d'autre chose, ça ne servirait à rien du tout. Le soir, quand tous les deux, vous serez dans votre chambre bien chez vous. Ah, moi, je suis sûre du succès. Sais-tu ce qu'il m'a fait? Oh, mais il y a une dame qui a rougi, mais mon Dieu, mais qu'est-ce qu'elle a compris? Mais non, madame. Le Hamana! Zigouna! Le Hamana! Zigouna! Ben, c'était pas ce que je croyais. C'était tout simplement un plat de ce pays-là. Oh, ben, j'étais vexée, moi, je suis partie! Non. Non, oui ou non, non? Non, non! Ah, regarde-moi ça, je vois plus de l'œil gauche. J'ai l'impression que je suis manchotte. Bon, t'es prête, oui? Ouais. Oui, oui ou oui non? Oui, crotte! Et encore, c'est parce que c'est dimanche, sans ça. Bah, je veux bien aller tout seul à la marraine, hein. Oh, t'en fais du chichi parce que tu vas à la pêche. Moi, je vais à la chasse tous les soirs et je crâne pas. D'abord, aller à la varenne quand on devrait en croquer à Toulon. Mais pourquoi qu'on part pas pour Toulon? Tu t'incrustes. Ça finira par faire du vilain. Et après? Bon, t'as pas toujours été fatalitaire. Fataliste? Si tu veux, le résultat est le même. Mais pourquoi que tu l'as à la caille? On n'est pas heureux tous les deux? Non. T'en es sûr? Oui. T'aimes pas notre vie? Tu l'aimes, toi, notre vie? Bah, faut bien, je m'y suis habituée. À Coquart, mis à part, t'es plutôt bon mec. À parterre, on se dispute, mais au lit, on s'explique. Et sur l'oreiller, on se comprend. Alors? Alors rien, j'en ai assez. Tu saisis, je m'asphyxie. Tu saisis, je m'asphyxie. Mais à Toulon, il y a de l'air. Puisqu'il y a la mer, tu respireras mieux. Partout où on ira, ça sentira le pourri. Pardon, à l'étranger, aux colonies. Avec toi? Ah, cette idée. Alors ce sera partout pareil. J'ai besoin de changer d'atmosphère. Et mon atmosphère, c'est toi. C'est la première fois qu'on me prête d'atmosphère. Ah ben si je suis une atmosphère, t'as un drôle de bled. Oh là là, des types qui sont du milieu sans en être et qui crânent à cause de ce qu'ils ont été, on va les vider. Atmosphère! Mais est-ce que j'aime bien l'atmosphère? Oh, Gabi, on s'y croirait, t'aurais été géniale. C'est vrai? Ouais, mais c'est elle qui a été géniale. Ah, moi, j'ai été l'applaudir. Au cinéma, c'est la personne. Dans la vie, malgré tout ce qu'on raconte, on peut
temps. Moi qui n'aime pas les gens qui se démontent, je vous donne un conseil épatant. Chantez dès qu'un petit rayon de soleil discret